I got supplies. Thanks, bro. Ma se met na. I don't know, pacna weacng flare. I need a muzzle. I got supplies. I got supplies. I got supplies. I'll take it. Kom kak fahsr ma. I got supplies. Thanks, bro. Kuht tiacna fohlohk ke. Kuht tiacna kahs forol se. Lawin. Yeah, M4. I got supplies. Meac? M4. Top se regulation. Yo, chill! Pang store se pa. Yac utuh nga. Tui. Tui ngan mwet se na. Tu. Kain na ko kaik na ye. Help! Marked a location. Wacngihn pac ma se, eh? Nge ke M16. Help! Yep. What in you boys go here? Is come there, Lord. Ma oasr na, ma oasr ke. Well, me tang. Sisap tu. Yeah, they're looking. Help! Kal ke box na. Oacna met in sahk soko. Ke right lom. On. Upac ma inge. Oma ten nga pa na. Help! Watch out! Smoke soko. Help! Sahk tuh ye. Ai. Marked a location. Marked a location. Oma lasr ke sahk soko, ma tayan. Ma pa children. Kake pa na ke. No, no ma yena ho nyar. Long. Nga knock. Wearing smoke suit. Oh my, toko. Like a left someone. Toya. Marked a vehicle. Gang, gang, gang. Taingo. Sure. I need consumables. I need consumables. I need consumables. I need consumables. Watch out! Someone has been here. I need consumables. Someone has been here. Defend the mark. Head toward this point. I'm out. Need ammo. Marked a location. Watch out! Marked a location. Help! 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 Watch out! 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 Watch out!